Pesta resepsi pernikahan di Sampang, Jawa Timur berubah mencekam saat tenda pesta pernikahan diterjang angin puting beliung. Kencangnya terjangan angin membuat pasangan pengantin di Dusun Birem, Desa Birem yang tengah melangsungkan sesi foto bersama panik dan segera meninggalkan lokasi resepsi. Sejumlah tenda resepsi yang sebelumnya berdiri kokoh di lahan kosong tiba-tiba terseret angin puting beliung yang berbarengan dengan turun hujan. Tiang tenda resepsi pernikahan kemudian roboh. Plafon tenda serta fasilitas lainnya rusak akibat terjangan angin kencang disertai hujan deras. Beruntung tidak ada korban luka maupun jiwa dalam peristiwa ini.